Lah balik belum tu, Kak? Balik belum dia? Balik dia? Tahu banyak, banyak lagi. Berapa sekarang ni? 4 kilo. Itu sebungkus. Oke, itu saja informasi dari Kantin Bakso. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.